Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiarkan sa nakapipita mga bangsa abi, mga uri penuh Allah. Mapia gawi alungan na tulatha na umagaan bulan na Ramadan. Pemanitan si ku Allah Rabbul Alamin na iraut tanur. Uriano to mga bangsa mina adna sakit dikay ng ka. Sakit dikay ng ka. Kaya patut ko Muslim na main ng kaya. Sakit diptero di kagedam. Nanay patut ko Muslim na main ng kaya. Nailayang kau da sakit kau. Yuto sukya layam kasi ikulimo. Igira managi ang nanalimo nak na bang akalalemi kago panakakeparuli na pemliin ka amain ng ka. Naalalayon ka din, mapapalada limang ka sa kauto na penalamat ka ku Allah Rabbul Alamin. Nagira kialayaman ka. Na deda ka panalamat. Lagi dukia lipatan ka nun ante imiya ka bagayar ka. Ante imiya nga limo andra ka. Gaya nga nanalimo, ibarat na limo apo sa manusia, inibagayar kaya maaka, inibagayar ka winaka, inibagayar ka o ginawain ka. Nayamantaan na mga bangsa miya, mga urip mo Allah, na gira kurang kaso panalamat na di ka makapanalamat. Nauto miya nalamat ka na isaw to kape parangay. Ano inibigir ka wa maka na uman ka din may leang auto inibigir niyan ka na kepikir ka siya maka. Giyang auto ay inibigir ka mambuin na ka si pagaring ka si karomang ka na uman ka din may lay na kuan. Kepikir ka sirat na napamakaguraw ka. Batabila bo igir ama bubulag ka kiran. O di dami atay din so loks ka amigir ka. Na pamakaguraw ka. Nagyuto na adno to atado mo ka. Mapi ato parangay ka. Nagirap man na kaya dalungan sa matang kaso lolot ka na ada na pamagay niyan ka na dingad ke tadman. Na ini pamagay nga pan. Na dito mapi aparangay. Na nasubra sa so kipapantagin tanong ko Allah. Iya kaya kipapantagin tanong ko Allah. Na epatot na lang na limo yan na ma-appreciate ka. Mana sulang na limo yan ka na may nakaka. May laing kaswata ka na tika malailimo rakan so Allah. Napad sa mga galbo ko mga salafos salih na giram mele iran suwata iran mga wata iran na diran tiro na Allahumma lakal hamdu fi auladi. Ya Allah na penalamatan akan sa kaka udang karakembugan rizki na ngay mga wata akan nadawata ka. Piray mga tawa anda ba ini na so niati din na di mlubos sa kita kambote na dambota na iman tuwad na wata ka na ay patut na kapenalamatan ka so Allah. Batabila ba uswata ka na may piya-piya miya ngadi miya kalangag sa Quran na patut na umangkad dua na Allahumma lakal hamdu fi auladi Allahumma innaka wahabtahum li min ghairi hawli minni wala quwwah. Ya Allah na inimbota akan sira na kenabak kapasak. Kenabak kapasak, kenabak beger. Mataan na limo karakat. Allahumma la yahfazuhum illa anta. Na ya Allah na dabong dabakiram pakasiya pirwar kana siapa ngasirat. Ya Allah na dabakiram pakaturu, dabakiram pakariski nung tabuna sakana rizki ngasirat. Manelang mapang ninga kuwata ka. Naigira amiya ilayar ka wala pananalamatan ka skanya sabab ko limo yan raka lagi dumangota ka. Naya promise Allah na wala in syakartum la azidannakum. Upama ko pangin syukur ka nung na ini promise Allah asigurado pa uma. Na kapakaya umanangan yan sa mga apo ang mga pipiaw di na umanang kaniya sa sala kawalimo liyo kumawata ka.
Nagyanan ori pun Allah. Lagid mambuo. Berat cuma ngawata ka mambu na ini kalimu Allah na miya makapasad. Napad sa panalamat na pakilain ka ko Allah pagadatan kasira, presbituan kasira. Pagalin na kasungaran na ipubuto nga kiran. O pamakuguan ni ko dap mamakapasad. Niya mga ngaran na ipubuto nga kiran na mga normal lang ngaran na iman to na so miya pasadian na yung kapubuto. O pamako may pasadian na maestra na to ang amam. Pagkisinon ka na milay ka anda ba ini na unaan kas kaniya. Apya di kaniyang pagkailawanan. Kasuatan na din yan kailawanan sulok yan. Apya di kaniyang kailawanan na pagkisinong kakwata ka. Kapara makapenaguntaman. Ay maana niyan na kaya unaan ka. Kaya unaan kaniya. Kaya lawan ng kaniya sa pangkatan. Kaya lawan ng kaniya sa pamikiran. Kaya lawan ng kaniya hatandingan. O mabuhay may pasad yan na may ulaman na puto ang kaalim. Ano may pasad yan, may kalangag sa Quran na puto ko si Hafid. Nayamala na gira makipamagistorya ka. Naapiad na rarangit ka kuwata ka. Na di nga paki naganchi ko sa lakaw ka. Kasa din sa kipoporon ka ko pangkatanwata ka nagitikit puro ununo mga tao. Dadin apaka puro ko pangkatanwata ka inunta na sa ka. Naigirap man na istoryan ka ko mga layo ka so mga siringan ka na so langon na di rakami susu ato mawata ka na lagi dito mambu ikay lera no na mababa ko pangilayla ni raswata ka. Nada puro ko daradat ago pangkatanwata ka inunta buna sa ka. Padana sa panalamat ko Allah igira amin bobota ka na masyap ka swata ka may puro ka so pangkatan yan ay maana niya nakababayan ka swata ka. Lagid mambu karumang kauripon Allah. Igira ko na ada na pagilayin ka na sa mga karibatan niya. Na di nga pagilayin so mga pipi apinggal bakyan. Na igira amin lain ka so karumang ka na ayapatot na penalamat ka ko Allah. Allahumma lakal hamdu fi zawji. Allahumma lakal hamdu fi zawjat. Ya Allah na panginsyukuran akan nakakabigyan na nga sa karuma. Na yang na karuma akan na mana ni na mala mi ako akno naguna nagu mala aming kompleto niya ang kapaginto akan nagu ano ba ini na mala aming yugupian akan. Bigangan niya sa wata mi kangulala ng suwata ini rizkir ka Allah. Upama ko mamakana pamimipikas ka niya na panganganat ka sa pagkinaka na barang-barang o mabubabay ka na anda ba ini na nasusukatan ni karomang ka na sukatan ka gusto barang-barang sana ay patut na Allahumma lakal hamdu fihi ya Allah na penalamatan na ka inibgay karakan piyaki pangaromang karakan min ghairi hawlim minni wala quwwatak na bak nga pasa kanabakan na bakit kaya mataan na limo karaka. Nagyanan ori pun wallah Arabul Alamin langon na limo wallah na para kabulungan ka sa sakit asisi ko puso ka. Nauman ka dun may leso limor ka wallah na mapikir ka sa wallah. Nakapanalamatan ka sa Allah Arabul Alamin. Miya ka makasawalay na mapiaginaw mga wata ka so makaro mga makalangag ka sa langit. Allahumma lakal hamdu wa lakal syukur. Mana niya na miyapita mapipiaginaw ka na nada sakit ka na nakakana ka na lumilintan sudar pa ka Allahumma lakal hamdu wa lakal syukur. Tangin syukur ka ko Allah. Kaya mana niya nakana ba gira sudar pa ka nakana ba ka makakrisis nakana ba napsakit ra pa. O di nakianawan ka sulo ka kagawin na miya ka sabi nga sa tahajjud na Allahumma lakal hamdu wa lakal syukur. Kaya napad ka wala ko mga tao apiyo ko niyan kapag sabi niya sa ikaswat yan. Nagyanan mga abang sa miya, mga urip no Allah, maluka di diro kuda, sulago na mga limor kau Allah, Arabul Alamin, nabangap kalipati ko kapanalamating kaon, kapanginsyukurang kaon. Agito so, kata kapang kasi ko mga simba, so aswat ka ko Allah. Arabul Alamin, nagusto di din mapipinda, so kapanalamat o dila ka. Allahumma lakal hamdu wa lakal syukur. Igira miya warid sa hadis ay gira alangon na limo ang maparuling ka lang magalbog ka na tiron ka so alhamdulillah miya kakang ka alhamdulillah miya kainom ka alhamdulillah oriano miya katipad ka sa sila alhamdulillah oriano anda ba ini nakiapita ayan miya kanaw ka alhamdulillah na ipbalay ka wallah
sa walay sa iko surga ay ang ngaran niya na Baitul Hamd. Nagyan na ni mga mga limor kaw Allah iman to pa mo tawfik ikaw Allah lang kakaro ka bintang ka may lang ka sulimor kaw Allah alhamdulillah na niya kaya bulungan ka sa sakit akalipat si iko limo Allah. Balasan tanong pala ya Allah Rabbul Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.